די צוויי און דרייסיגטע מלאכה פון די ל"ט מלאכות איז די מלאכה פון כסף, ווי שוין דערמאנט אין א פריערדיגן שיעור אז אזוי איז געווען אין בית המ אין עשיית המשכן, דארטן דאס וואס מ'האט דארטן געשריבן א ספר תורה האט דאך נישט קיין שייכות מיט די ל"ט מלאכות פון עשיית המשכן, ווייל דעם שרייבן א ספר תורה איז דאך נישט געוועזן צוליב עשיית המשכן. אבער דאס וואס מען לערנט אפ כסף איז דאס וויבאלד אז ס'איז געוועזן די קרשים האט מען געוואלט ס'זאל בלייבן אלעמאל אין די זעלבן סדר, איז אויפן סוף פונעם ערשטן קרש האט מען אנגעשריבן א א', אויפן אנהויב פונעם צווייטן קרש האט מען געשריבן א ב', האט מען געוואוסט אז ס'איז א' ב' דארף עס זיין איינער לעבן צווייטע. וואס באמת איז דאס פאראן אין דעם א מחלוקת אין משנה, דאס שטייט אין משנה די ערשטע דעה די תנא קמא זאגט הכותב שתי אותיות בין בימינו בין בשמאלו בין בשם אחד בין בשם שני שמות צוויי אלף'ס אדער אלף מיט א בית בין משתי סימניות אפילו ס'איז אנדערע סימנים אזוי ווי numbers בכל לשון אין אנדערע שפראכן די אותיות חייב. אמר רבי יוסי, לא חייבו חכמים לא חייבו שתי אותיות אלא משום רושם שכך כותבים על קרשי המשכן לידע איזה ב איזה בן זוגו, מ'האט דארט נישט געשריבן קיין א' און א ב', נאר מ'האט דארטן געשריבן נאר א line א סימן, איז במילא קומט אויס אז דאס איז דער עיקר מלאכה פון כותב, שרייבן א צוויי lines, איינע אויף דעם שטעקן איינע אויף יענעם שטעקן. נישט נאר ער מחמיר נאר ס'כאפט א חילוק אין צוויי זאכן, וויבאלד אז מ'האט געמאכט א סימן איז בשעת מ'מאכט א ציור איז דאס אויכעט א אב, מה שאין כן לתנא קמא וואס מ'האט דארטן געשריבן נאר אותיות, איז אויב מען שרייבט א אות איז דאס א אב, אויב מען שרייבט א ציור איז דאס א תולדה. דער צווייטער חילוק איז אז אויב מען מאכט נאר איין line איז לפי דעם תנא קמא איז דאס נאר א דרבנן, ווייל דארטן האט מען נישט געשריבן קיין lines, מען האט געשריבן נאר אותיות. סימניות מיינט א איינס. א צוויי, און דאס איז א תולדה, אדער א אדער א ציור, א פיש, א הונט, איז דאס אלץ תולדות, וויבאלד דאס האט מען ניט געשריבן אין משכן. ער זאגט אז מען איז חייב אפילו אויף דעם אלץ א אלץ א אז מען מאכט א ציור איז דאס א תולדה פון כסף. מה שאין כן דער רבי יוסי האלט אז ס'איז א אב, ווייל אזוי האט מען געטאן אין משכן, און מיין איך כמיני צו ס'איז אב צו ס'איז א תולדה. אן אב נאר פאר איינער? וואס? ניין צוויי. וואס איז די חילוק צו ס'איז אב צו א תולדה? אין טאקע חילוק. אבער די חילוק איז לגבי אליין, אז לפי דעם תנא קמא איז דאס נאר א דרבנן, און לפי רבי יוסי איז דאס א דאורייתא, ווייל דאס איז געווען דער אב. דאס איז על כל פנים דאס איז די מלאכה. אבער די אלע מלאכות איז מען חייב נאר אויב עס איז עשוי להתקיים, מען מאכט עס עס זאל בלייבן, ווי מען האט שוין דערמאנט די פריערדיגע מאל אז אויב מען מאכט א קריץ מיטן נאגל אויף א קלף האלט זיך עס ניט איז נאר מדרבנן אסור און מדאורייתא איז דאס מותר. דאס האט נישט קיין שייכות. לפי לפי די חכמים איז דאס פארהאן צוויי דרבנן'ס, ערשטנס ווייל ס'איז נישט קיין עשוי להתקיים, און צווייטנס ווייל ס'איז נאר א line, איז האלט ער אז מ'מעג דאס, מה שאין כן לפי רבי יוסי טאר מען סייווי נישט מדרבנן, אבער על כל פנים שלא כדרכו אויב עס איז לא עשוי להתקיים איז אסור מדברי סופרים. במילא, וויבאלד ס'איז אסור מדברי סופרים, ס'איז פארהאן אמאל די קינדער שפילן איז אויפן פענסטער וויל מען מאכן אותיות בלאזט מען מיט ווארעמע לופט ווערט אביסל א פארע, שפעטער שרייבט מען, האלט זיך עס אביסל, איז דאס אסור מדרבנן, ווייל ס'איז ניט עשוי להתקיים. ס'איז פארהאן אפטמאל אז ס'איז קאלט אויפן גאס, ווארעם אינעווייניג, איז אויף די פענסטער ווערט אזא הייטעלע, מען שרייבט אויף דעם, זעט מען די אותיות, אבער ס'איז ניט עשוי להתקיים, איז דאס אסור מדרבנן. וואס איז די פשט להתקיים? ווי לאנג איז. ווי לאנג איז איז ס'פארהאן אין דעם א כדי ס'זאל ווערן מן התורה. איז פאראן אין דעם אנדערע זאכן, מיר וועלן רעדן אפשר אין קומענדיגע שיעורים, אפטמאל דאס אזוי לאנג און אפטמאל דאס אזוי לאנג. ביי קשר של קיימא האט מען גערעדט אז אז א קיימא איז לעיל אייביג, מדרבנן קיימא איז איין טאג אדער 7 טעג. לגבי בנין וועלן מיר האבן די אנדערע דינים, דא איז אסור מדרבנן אפילו אויף א משהו. אבער מדאורייתא ווען מען ווערט חייב, וואס הייסט אסאך צייט, צי א טאג צי 7 טעג צי א חודש, מיר וועלן רעדן דעם קומענדיגע מאל. על כל פנים, מדרבנן אסור. ווי איז אבער אז מען שרייבט נישט אויף, ס'האט נישט קיין קיום בכלל. אט למשל איך שטיי לעבן איינעם און איך האלט אינמיטן דאוונען און איך וויל אים זאגן א ווארט, וואס טו איך? נעם איך אויפן פינגער אויפן, איך פיר איבער אויפן טיש די אותיות, זעט ער וואס איך שרייב, ווייס ער וועלכן ווארט איך האב געזאגט. איז דאס מותר לכתחילה אויכעט, ווייל דאס האלט זיך ניט אפילו קיין סעקונדע, נישט נאר ער זעט פון מיר אז איך מאך זיך ווי איך שרייב, מאכן זיך ווי מען שרייבט איז טאקע נישט אין דעם. איז דאס זיכער מותר. אבער ער זעט ווער אות איך שרייב, איז אין הכי נמי דאס מעג מען. לאמיר דאס זען אינעווייניג אין סימן שמ סעיף ו'. אינו חייב אלא כשכותב בדבר המתקיים על גבי דבר המתקיים, אבל מדברי סופרים אסור אפילו דבר שאינו מתקיים על גבי דבר שאינו מתקיים, כגון ער האט גענומען די פינגער איינגעטונקען אין וואסער און איבערגעפירט אויף בלעטער פון סאלאט, בלעטער פון סאלאט אפילו דיו וועט זיך נישט האלטן. אויפן וואסער אויפן פינגער וועט זיך אויף א פאפיר אויכעט נישט האלטן, אבער דא איז דאס וואסער אויפן פינגער אויף בלעטער פון סאלאט, פון דעסוועגן אסור מדרבנן. אויף א פאפיר וועט זיך יא האלטן. מיטן מיט א. די פינגער נאס און ווארעם. וועט זיך אויסטריקענען א האלבע שעה ארום זיך אויסטריקענען. א האלבע שעה ארום. גוט נו. כגון לכתוב במשקין ומי פירות על גבי עלי ירקות וכיוצא בהן איז אסור מדברי סופרים, ולכן צריך ליזהר שלא לכתוב באצבע במשקין על גבי על השולחן, או לחכך באפר או בשומן, אז ס'איז פארהאן אפר און ס'האלט זיך נישט, איך פיר איבער, האלט זיך עס אביסל, שפעטער ווערט דאס אויס, או שומן קרוש. איז פיר איך איבער אויף א וויילע האלט זיך עס או בדבש. אפר איז די זעלבע זאך ווי זאמד, נאר אויף זאמד טאמער ס'איז א חריץ קען זיין ס'זיך האלט מער ווייל ס'האלט זיך. זאמד די זאמד וואס מ'שפילט מיט דעם איז דארטן האלט זיך נישט, אבער ערד אז איך וועל מאכן א קריץ זיך האלטן. שטויב האט די זעלבע זאך ווי זאמד? דאס איז שטויב, שטויב איז נאר מדרבנן אסור. ווי אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט אויפן וואס מ'מאכט שטויב אויפן פענסטער פון די קעלט וכיוצא בזה. אבל מותר לרשום באוויר כגון כמין אותיות. ער מאכט אים אזוי, זעט ער וועלכע אותיות, מאכט ניט אויס, כגון שאין, כיוון שאין רישומן ניכר כלל, והוא הדין על השולחן, איך שרייב אויפן שולחן שלא במשקין, שגם בזה אין רישומן ניכר. איז מילא געבליבן אז טאמער ס'איז אינו עשוי להתקיים איז מדרבנן אסור. לפי דעם ס'איז פאראן אפט מאל אז אויפן סידור שרייבט מען דא אן אויפן זייט מצד איזה סיבה שתהיה ווערטער. בשעת איך עפן צורייס איך די אותיות, איך פארמאך מאך איך צוריק די אותיות, וויבאלד אז דאס ווערט נאר א דבר שאינו עתיד להתקיים ווייל איך עפן דאס און איך פארמאך דאס, דארף עס זיין אסור מדברי סופרים. פסק'נט טאקע אזוי דער לבוש אז ס'איז אסור צו עפענען יענע ספרים שבת. אבער די אנדערע פוסקים קריגן אויף אים. זיי זאגן וואס הייסט? אלעמאל האט מען געהאט אזעלכע ספרים און מ'האט אלעמאל געעפנט בפני גדולי ישראל. וואס אויף די זייט איז פארעם? אויפן זייט איז אנגעשריבן ווערטער. ווערטער אנגעשריבן? Yes. און במילא בשעת איך עפן אויף צורייס איך דעם אות, איך פארמאך מאך איך צוריק דעם אות, אבער. ס'קען זיין יעדע סיבה, ס'דארף דווקא נישט. אין הכי נמי. און במילא קומט דאס אויס אז ער האלט דערמיט אן. יעדער סימן האט דעם זעלבן זאך, לאמיר זאגן ווי אלע ספרים האבן אזעלכע ציורים פון. איז ציורים, טאמער ס'האט דא ציורים, איז די זעלבע. נישט די ציורים ממש, but. אויב עס איז נאר א line מאכט ניט אויס. נישט קיין line. אויב עס איז א ציור. אויב עס איז א design איז א ציור אזא, יעמאלט טאר מען ניט. לפי דעם, באלד וועלן מיר זען פארוואס מעג מען. א ציור וואס האט א כ'מיין א. ס'נישט א ציור פון ער. מיר האבן געלע. לאמיר. לאמיר זען. לאמיר זען. לאמיר דאס זען. לאמיר דאס זען אין סעיף י'. וואס איז דאס א ציור? הרושם רשמים וצורות בשטר. וואס טוט מען אין א שטר? אז מען מאכט א שטר, וויל מען מאכן שיין, איז ארום אלץ מאכט מען אזעלכע lines. דאס איז א ציור וואס איז חייב מן התורה איז א תולדה פון כסף. כדרך שציירים רושמים חייב משום תולדה כסף. וואס איז דארטן? ס'איז נאר אזא ציור אזא אזעלכע שיינע ציור עיגולים. אבער דאס איז א ציור וואס וויבאלד מען מאכט עס פאר שיינקייט איז דאס א ציור. ער מיינט דאס. אדער דאס מיין איך. דאס איז דאך גארנישט דא. דא איז גארנישט דא. וואס איז גארנישט דא? דאס איז א ציור. ס'איז נאר א ציור פון וואס? דאס איז סתם. קען זיין. קען זיין אז יא. קען זיין אויכעט. קען זיין אויכעט. אבער לפועל בלייבט אז מען מעג עס עפענען מען מעג עס פארמאכן. אפילו אז ס'איז אותיות. איך הער. אבער לפועל בלייבט די מסקנא אז מען מעג עס עפענען און פארמאכן אפילו דאס איז אינגאנצן אותיות. אפילו אותיות אפילו מדרבנן. פארוואס איז דער לבוש האלט געהאלטן מען טאר נישט? אבער דער רמא שרייבט אז מען מעג און ער איז מסביר פארוואס. ס'איז פאראן א גמרא, די גמרא אין שבת. כתב אות אחת בטבריה ואחת בציפורי חייב. ער האט גענומען א שטיקעלע פאפיר און געשריבן א אלף. אז איך שרייב א אלף איז דאס זיך פטור ווייל ס'איז דאך נישטא קיין צוויי אותיות. שפעטער גיי איך אוועק אין א אנדער פלאץ, איך נעם א אנדער שטיקל פאפיר, איך שרייב אן א בית. בין איך חייב. וואס פאר א שייכות, איך האב דא נישט קיין צוויי אותיות, איין אות געפינט זיך אין קראון הייטס און איינער געפינט זיך אין בארא פארק, און וואס פאר א שייכות האט דאס? זאגט די גמרא, וויבאלד עס איז טאקע עס איז טאקע ווייט, אבער איך קען עס צולייגן איינער אויפן צווייטן, וואס איז מחוסר קרבה, איך קען עס צולייגן וועט דאס ווערן א צוויי אותיות, דערפאר רעכנט זיך אז איך האב געשריבן צוויי אותיות, דאס איז די גמרא. לאמיר זען די גמרא, כתב אות אחת בטבריה ואחת בציפורי חייב, כתיבה היא, אלא שמחוסר מחוסר קרבה. זאגט רש"י, אתה יכול לקרבן שלא במעשה אלא קרבה בעלמא און ס'ווערט א' מיט א ב'. ה' איז געשריבן. זעען מיר פון דעם אז בשעת איך לייג עס, אפילו עס איז באזונדער, איך דארף עס לייגן צונויף, וויבאלד איך קען עס לייגן צונויף איז פונקט ווי ס'ליגט צוזאמען. אויב אזוי אז צוויי מענטשן שרייבן דאך קען מען דאך אויך צוזאמען לייגן. אבער אפילו מען קען עס ליינען, אבער איך בין נישט חייב, איך האב נישט געשריבן קיין צוויי. יא אבער איך האב מען קען, מען קען, מען קען, אבער איך האב נישט געמאכט די גאנצע מלאכה, איך האב נאר געמאכט א האלבע מלאכה, בין איך פטור. אבער אויב איך האב געמאכט איין אות דא און איין אות דארטן האב איך געמאכט די גאנצע מלאכה. אפילו אז צוויי מענטשן מאכן דאס. מדרבנן טאר מען נישט ווייל מען טאר נישט מאכן קיין האלבע מלאכה, חצי שיעור אסור מן התורה. אבער אבער חייב בין איך נישט. מה שאין כן איך מאך דאס. וואס לערנט מען דערפון אפ? אז בשעת ס'איז פאראן א אלף מיט א בית און זיי ליגן צוזאמען און לייגן זיי צוזאמען דאס איז גארנישט ס'איז נאר מחוסר קרבה. ס'איז פונקט ווי ס'ליגט צוזאמען פונקט ווי ס'ליגט נישט צוזאמען. במילא. און מקרב זיך צוויי אותיות איז נישט קיין כתיבה? ניין, דאס זאגט די גמרא אז נישט נישט מקורב איז עס אויכעט. במילא בשעת איך בין מקרב ווערט דאס נישט קיין מלאכה, איך בין מטייל אפ ווערט דאס נישט אויס מלאכה. אזוי האט ער אפגעלערנט פון דארטן. און אז ס'איז דא געשריבענע אותיות וואס פון געשריבן פאר שבת קען איך yes. קען איך מעג איך מעג איך. באלד וועלן מיר רעדן וועגן דעם. ס'איז פארהאן חילוקים אין דעם. לאמיר זען ווי די שאלות תשובות רמא שרייבט. וועלן באלד דארטן רעדן וועגן דעם, נו. הרי קמן, זאגט דער רמא, פון יענע גמרא זעען מיר, דקריבה לאו מיקרי מחוסר מעשה כלל, אם כן הוא הדין אם היו ב' אותיות כתובים כבר אחת בציפורי ואחת בטבריה ומקרבן יחד לאו כלום עבד, בשעת איך טייל אפ ווערט דאס אויכעט כלום. שטעלט זיך דער צמח צדק און פרעגט, וואס גלייכסטו? דא איז פארהאן איין אות דא און איין אות דא, אבער דער אות איז א אות, קען איך נישט צוזאמען לייגן. דא איך צו עפן אות איז געווארן פון איין אלף איז געווארן צוויי האלבע אלף'ס, א האלבער אלף איז קיין אות ניט. איז וואס גלייכסטו צו? זאגט ער מען זעט אז ס'איז ניטא קיין חילוק. וויבאלד אז איך קען עס נאר מחוסר קריבה מאכט ניט אויס. זאגט דער צמח צדק ואין לחלק דשאני התם דכל אות כתוב במקום אחד ואינו מחוסר רק הקריבה עם האות השני, אבל כשפותח באמצע אות אחת ונתרחקו חלקי אות אחת זה מזה, יש לומר כשמקרבן על ידי נעילה הוי ככותב זה אינו, דאין לחלק, כיוון דהקרבה לאו מחוסר מעשה אין לחלק. ממילא בשעת איך נעם א אות און איך נעם אויף צוויי און שפעטער לייג איך עס צוזאמען, איז נישט וויבאלד ס'איז נישט קיין עשוי להתקיים, נאר וויבאלד דאס הייסט נישט קיין קיין קיין. זעט מען פון דא. איז וואס די זעלבע זאך. זעלבע זאך. זעלבע זאך. איין מינוט, זעט מען פון דא, ס'איז נישט, ס'האט נישט צו טון מיט דעם וואס ווייל ס'איז געמאכט געווארן שפעטער צו פארמאכן. אפילו ס'איז נישט געמאכט געווארן, איינער שרייבט א אות דא און א אות אין בארא פארק, איז אפילו האט נישט אין זינען צו איז אויב אזוי וואס איז דער חילוק אזא זאך, וואס האט עס צו טון מיט צורייסן, איך וויל צורייסן עפענען צורייסן דא די אותיות, איז א פראבלעם? ווייל דאס איז שוין א צורייסן, מען רעדט נאר בשעת מחוסר קריבה, אבער אויב עס איז מחוסר קריאה, אויב מחוסר קריאה איז אנדערשט, באלד וועלן מיר זען אפילו ווייניגער פון דעם, לאמיר גיין step by step, לאמיר נישט לויפן, באלד וועלן מיר רעדן. במילא, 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 וויבאלד מיר זאגן אז מען מעג צוזאמענלייגן און אפשיידן, און במילא דערפאר איז אין אלע שולן בשעת מען האט א גולם וואס זיי ווייסן נישט וועלכן עמוד מען האלט, וויל מען אויסרופן אדער מען וויל זען טל ומטר, לייגט האט מען אזא קעסטעלע, מען לייגט אריין די אותיות און מען הייבט אויף, זעען אלע וועלכן page מען דארף זאגן, אדער צו מען דארף זאגן יעלה ויבוא וכיוצא בזה. דאס האט מען נישט געשריבן אויף שבת. וואס? ס'איז נישט געשריבן, אבער איך לייג עס ארויף. יא, איך זאג אבער די פאל וואס איר האט פריער גערעדט האט מען געשריבן אויף שבת. גוט, איז איך מיין מען נעמט נאר ארויס, מען לערנט נאר ארויס פון דעם אז קריבה איז נישט קיין פראבלעם. דאס איז אין פשטות, און די זעלבע זאך איז אויכעט בשעת מען מאכט א פאזל. דארטן איז בדרך כלל א ציור און אפטמאל דארטן פארהאן ווערטער אויך. איך לייג עס ארויף, ווערט דאס איין ציור, פריער איז געווען צוויי האלבע, זאגט מען זיכער ס'איז פשטות מותר, ווייל איך לייג עס ארויף און בין נאר קריבה. איז דאס דווקא ביי אותיות צו אפילו א פאזל וויאזוי וואס קינדער מאכן? פון קינדער מאכן אויכעט, מען מעג עס אין פשטות, באלד וועלן מיר זען, באלד וועלן מיר זען. נישט אלע האלטן אזוי. וואס זאגסטו מיט די חבד הייזער? נאר ווייל היינט איז דא די אזא מין ס'איז מיט דרייט pages ס'איז נאר numbers. גוט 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 יעמאלט דארף מען דאס נישט אבער דארטן אמאל וואלט מען נישט געהאט אמאל פלעגט מען עס טון אזוי פלעגט אריין. מיט אלע אותיות פון איינס ביז ניין, פון zero ביז ניין. ריכטיג. און מען האט צוויי אזעלכע, קען מען לייגן 55, 59. Yes. וואס? באלד זען, אין פשטות מעג מען. פונקט ווי דא נעמט מען, מען עפענט און מען פארמאכט. מעג מען? איז א פאזל ליכט, וואס איז די חילוק? שטעלט זיך אויף דעם דער. שטעלט זיך אויף דעם רבי משה פיינשטיין. אין א תשובה אין אגרות משה און זאגט ס'איז פארהאן א חילוק אויב מען לייגט נאר איינע לעבן צווייטע מען קען ארויסנעמען ארייננעמען מאכט ניט אויס אויב ס'גייט מיט א מסגרת איך לייג אריין איינע און שפעטער א צווייטע און שפעטער א דריטע און איך קען נישט ארויסנעמען איך דארף ארויסנעמען די ערשטע און שפעטער די צווייטע דאס טאר מען ניט. פון וואנט נעמט ער אזא חילוק? מען זאגט דאך אז קריבה איז דא איז דאך אויכעט קריבה. נעמט זיך עס ווייל ס'איז פארהאן נאך א גמרא און נאך א דין אין שלחן ערוך. דער דין אין שלחן ערוך אין סעיף ט' זאגט ער אים תיכף אותיות של כסף בבגד נקרא כתב ואסור לעשותו בשבת. דער מגן אברהם לערנט דאס ארויס פון א גמרא אין גיטין, דארטן שטייט אז מען לייגט אריין אותיות אין בגד מיט א נאדל, יעדער מיט א נאדל, און ס'ווערט א גאנצע גט, איז דאס נישט כשר, מען לערנט עס אראפ אז ס'איז נישט כשר, זעט מען אז מען לערנט עס אראפ אז ס'איז נישט כשר אויף גט, אבער ס'הייסט א כתב, במילא איז א ראיה שבת טאר מען נישט. דאס איז דער דין. שטעלט זיך די שאלה, וואס איז דער חילוק צו איך לייג אותיות וואס מען זאגט אז ס'איז קרובה ס'איז נישט קיין איסור, ביז איך לייג אריין איך קוועטש אריין אין בגד מיט וואס יעדער אות גייט לעבן די צווייטע ווערט יא דאס איז יא אסור. וואס איז די חילוק פון דעם מיט דעם? זאגט ר' משה מוז מען זאגן ווייל דארטן איז נישט נאר מחוסר קרובה. ס'איז מחוסר קרובה און אריינשטעכן. ס'איז נישט נאר קרובה, די דאס וואס די גמרא זאגט איז דארטן וואס איז מחוסר נאר קרובה און אפשניטן, גארנישט חוץ פון דעם. אבער בשעת מען דארף כדי ס'זאל זיך האלטן צוזאמען דארף מען אריינשטעקן אין א בגד, דאס איז שוין אזא frame. דאס איז אסור להיזקיים. מיר האבן שוין גערעדט אז ס'איז נישט דא אפילו מען האט נישט שייכות מיט אסור להיזקיים. אסור להיזקיים האט מען גערעדט אז מען אסור. דאס איז א צווייטער היתר און טאקע חילוק צו אסור להיזקיים צו נישט. און דער צמח נישט צדק נישט געוואוסט וואס דער גמרא? וואס? דער צמח צדק האט נישט געוואוסט דער גמרא? פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. מען דארף ערשטנס פארשטיין וואס דער שייכות צום צמח צדק איז. צמח צדק זאגט אז ס'איז טאקע חילוק צו א האלבער אות צו א גאנצער אות. אבער דער האלבער אות מיט דעם גאנצן אות איז מעג מען, טאר מען נישט נאר בשעת מען לייגט צונויף, מען לייגט צונויף מעג מען, אבער אז מען שטעקט אריין יעדער איינע אין בגד הייסט עס שוין א פעולה, דאס איז כתיבה. סיי ביי האלבע אות סיי ביי האלבע ציור און סיי ביי א גאנצער אות. במילא לערנט אפ פון דעם דער ר' משה פיינשטיין אז אויב דאס איז נישט נאר וואס מען לייגט אוועק איינע לעבן צווייטע, נאר מען לייגט אריין אין א מסגרת וואס ס'האלט זיך, איז דאס נישט נאר קרובה, ס'איז נאך עפעס. און דאס האט מען נישט געזאגט אז מ'מותר. און דאס איז דער חילוק צווישן קרובה וואס מען אין א סידור וואס מען מעג, און צווישן לייגן שטעקן א נאדל אין דעם בגד וואס מען טאר נישט. אזוי זאגט ר' משה פיינשטיין, און לפי זה איז א פאזל אויכעט אסור. א פאזל אויכעט אסור שפילן שבת, ווייל דארטן איז זיך אויכעט נישט דא וואס זיך לייגט צו לייגן איינע לעבן די צווייטע, עס טוט זיך אן און ס'האלט זיך. בשעת ס'טוט זיך אן קענסטו נישט ארויסשלעפן. דאס איז האלט זיך שוין, במילא איז נעמט ער אן אז דאס טאר מען אויכעט נישט, אזוי איז ר' משה פיינשטיין'ס ביאור אין די הלכה מיט די צוויי הלכות. לאמיר זען ווי ר' משה ווי אגרות משה שרייבט דאס, בדבר אם מותר להעמיד numbers כתובים בניירות מיוחדים אין החבדות, כל אחד בנייר אחד וזה אצל זה, כדי שידעו הציבור באיזה דף הם צריכים עתה, הנכון לפי דעתי. ואם אינו מחבר את האות אלא העמדה בעלמא אין בזה שום חשש, אבל אם יש איזה חיבור, דקובעין הגבאי שלא יזוזו ממקומן יש לאסור, מ'לייגט אריין אין אזא מסגרת טאר מען נישט, במילא איז א פאזל טאר מען אויכעט נישט. דאס. לגבי דעם אניט וואס די חילוק צווישן דא מיט א בגד, זעט מען בשעת מ'דארף אריינלייגן עפעס דארטן קען איך אויכעט ארויסנעמען, איך לייג נאר אריין מיט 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 נאדלעך וואס זאל זיך האלטן, זאגט מען מ'טאר נישט, איז די זעלבע זאך דא טאר מען נישט. אזוי האלט ר' משה פיינשטיין. יא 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 אבער נישט וועגן דעם רעדט מען היינט. במילא במילא דאס האלט ער. אבער רבי אברהם חיים נאה האלט אז דאס מעג מען אויך. זאגט רבי אברהם חיים נאה אין בדי השולחן, מנהג כמה בתי כנסיות לסיים לסמן העליות שנמכרו בשבת קודש. ס'אויכעט מיט מאכט numbers מען זאל וויסן פאר וויפיל מען מאכט א auction פאר וויפיל פאר וויפיל מען צויקויפט. שתוכבין אותיות שעל הנייר בתוך מסגרת שיש לו שיש לו זר למעלה ולמטה שאוחזין הנייר שלא יפול ונראה דמותר. דהאותיות מוכנות והוו קרובה בעלמא ואינן מתחברות כלל אלא עם המסגרת. ער זאגט אז ס'מאכט נישט אויס וויבאלד עס טוט זיך אן, אבער ס'איז נאר הייסט אויכעט נאר קרובה. ער איז נישט דן, ער איז נאך געווען פאר משה פיינשטיין, ער איז נישט דן וואס טוט מיט די גמרא פון מיט דעם דין פון אריינשטעפן אין בגד. שמירת שבת כהלכתה שטעלט זיך אויף דעם און פרעגט לפי דעם וואס וועט ער מסביר זיין דעם דין פון בגד, זאגט ער ער וועט לערנען אנדערש דעם דין פון בגד, ער זאגט אזוי, אין בגד רעדט זיך אויס אז ס'איז אותיות, נישט א אות וואס איז געשריבן געווארן אויף א פאפיר. וואס אזעלכע לייגט מען אריין אלעמאל די numbers, א number וואס איז אנגעשריבן אויף א פאפיר, דארטן רעדט זיך עס מיט א אות וואס האט אין זיך א נאדל, א נאדל, און איך שטעק אריין. האט נישט קיין גוויל ארום דעם. האט נישט קיין גוויל. א אות וואס האט נישט קיין גוויל איז קיין אות נישט. ווי מיר זעען לגבי תפילין, שרייבט דער אלטער רבי אין סימן ל"ב אין סעיף ט"ז, והאות צריכה להיות כולה מוקפת גוויל מכל רוחותיה, אן גוויל איז קיין אות ניט. בשעת איך לייג עס אוועק אויפן בגד, ווערט דאס א אות, פריער דאס קיין אות נישט, במילא דערפאר טאר מען דארטן נישט, מה שאין כן די וואס זענען קארטלעך פון גאנצע אותיות, דא זאגט דער דא זאגט דער רב ר' חיים נאה אז מען מעג אפילו למסגרת, דאס וואס ביי א בגד רעדט זיך עס צו אן אנדער טעם. אזוי טייטשט ער אויס. אבער ס'העלפט נישט. ווייל דער צמח צדק פרעגט אז א האלבער אות איז דאך אויך קיין אות נישט. און מיר ארט נישט וואס איז א האלבער אות. וואס איז די חילוק צו א האלבער אות צו א גאנצער אות? זאגט ער אין לך. איז וויבאלד א האלבער אות איז קיין אות נישט. אין אנדערע ווערטער א magnet וואס מען לייגט אויף, אמאל איז דא magnet נאר פון אותיות, מען לייגט עס אמאל אויף א refrigerator. דאס זאגט ער אז דאס איז אזוי ווי די בגד. דאס זאגט די בגד. אבער ס'העלפט נישט דער הסבר. פארוואס? ווייל מיר האבן שוין געבראכט פריער ווען דער צמח צדק פרעגט וואס גלייכסטו א אות מיט א אות, דא איז דאך א האלבער אות ווערט דאך צובראכן. זאגט ער אין לחלק. מיר ארט נישט צו דער אות ווערט אויס אות צו נישט. און וואס ארט מיר אז דער אות אן א גוויל איז קיין אות ניט? וואס איז דער ווייניגער אות ווי א האלבער אות? און מיר ארט עס ניט. זאגט מען אז וויבאלד עס איז מחוסר קריבה ארט מיר ניט אפילו אז ס'ווערט אויס אות. איז דא דארף איך אויכעט נישט. במילא. די ספר איז שוין ארויס און ס'איז נאר מחוסר קריבה. און דא. און מאכט עס, ס'איז מחוסר קריבה, איך לייג אוועק, ווערט דאס. וואס? דו, און דא איז אויכעט מאכט עס אויס, און דא איז אויכעט מחוסר קריבה, דא איז דאך אויכעט מחוסר קריבה, איך לייג אוועק אויפן בגד. דו זאגסט דאך נישט קיין חילוק פון א מסגרת ביז נישט מסגרת. ניין, ווען ס'איז א אות און דו נעמסט און דו עפענסט, איז יעמאלס פשט איז האסט נישט געמאכט אויס אות. וואס איז די חילוק? פונקט ווי קריבה, פונקט ווי ביי ש ער זאגט עס נישטא קיין חילוק אז איך וועל אנשרייבן דא א האלבן אות און דא א האלבן אות און שפעטער צוזאמען לייגן איז דאס די זעלבע זאך. איז איז מער מער פארשטאנדיג. אזוי שרייבט אלטע אזוי שרייבט די צמח צדק אז מען שרייבט א האלבע אות און און. ער רעדט דאך ער רעדט דאך ער רעדט דאך וואס מען לערנט אפ פון יענע גמרא. דערפאר ער זאגט דאך מצד דעם איז מצד דעם איז דער מותר. במילא איז מערער פארשטאנדיג דער חילוק ווי ר' משה פיינשטיין איז מסביר. אבער לפי דעם קען מען נישט שפילן קיין פאזל. פירט ער אויס נישט שמירת שבת כהלכתה וואס דאס איז א ליקוט פון אלע אלע ספרים וואס רעדן וועגן הלכות שבת לפועל הלכה למעשה, זאגט ער אז לפועל פירט מען זיך אז מען לאזט די קינדער שפילן, אבער דו אליין זאלסט נישט מאכן דעם פאזל. ווייל דא איז נישט נאר חינוך, און ס'איז נישט גלאטיג אז מען זאל עס קענען, ווייל משה פיינשטיין זאגט א היגיון'דיגע זאך אז מען זאל נישט קענען. פאר די קינדער קען מען געפינען אנדערע תירוצים, און מילא זיי נישט נאר חינוך איז לאז אים. נישט מיט די שייגעצים ס'איז נאר נאר חינוך און זיי. איך זאג אפילו פאר די ערוואקסענע. גוט, ער פירט אויס די שמירת שבת כהלכתה אז קינדער זאלן מען לאזן און גרויסע זאלן דאס נישט טון, נישט דעם פאזל און נישט די מסגרת. אויב ס'איז נאר מ'לייגט צו, ס'ווערט נישט קיין פאזל. מ'לייגט צו tiles פון אותיות. אבער ווען ס'ווערט אנגעטון אין צווייטן איז יעמאלט מאכט נישט אויס. איז יעמאלט זאגט דער ר' משה ס'מאכט נישט אויס. פונקט ווי ער זאגט אז מ'קען, פונקט ווי ער זאגט אז אין חבד הייזער קען מען מאכן די אותיות די numbers איינער לעבן צווייטן, כל זמן ס'טוט זיך נישט אן אין א מסגרת.